Oh, kardom. Aphrangsi Nihang Nijang Karbi Anglong arat kedo-an aphan pini isi content lo mate lam arjan selam chomji pusi ning matha. Neli konat lo kedo pulo tangte lake Guwahati arongsopi alongsi dolo. Je neli labangso a video kaselam mate laso lam arjan kaselamji abang ke neli ning kamatha arjiding piklo. Je ilitum Karbi arat atum penang an dak non jasemet pudam pulote hedi, non kethurmi ove kimi atum aphansi than pachiniji pusi asapso neli laso lam arjan abang selam kangtung. Pi apot ma pulo tangte penang an Karbi ariso ejang atum abang ke dak ilitum Karbi hemtun kachinine atum dolang. Lasi pini neli nanglitum aphan Karbi hemtun atovar nangkethan pachiniji aphansi pini labangso alam arjan abang selamlo. Nanglitum neliphan negative mathari je neli kethek kere kachekrong pu nanglitum nangmatha tahai sitame kali. Penang an atum abang ke kachinine dolang. Laso kamatha pensi neli labangso a video abang selamlo. Non neli karjap konatlo pulo tangte lake ilitum Karbi hemtun kedam. Laso labangso kacheleng atovar si dolo. Lapu papaklang kita. La konatlo pulo tangte ilitum nangthanpo, kecheng pen nangthanpo, ilitum pu, ilitum anatthu pen vang pulote Khanapara kechengsi flyover itum phopo, Khanapara flyover pen itum right side vang nangpo, ar-e anatsot arum nangsunsi, arum nangsundet pen lo pulo tangte ilitum lapu Kalakshetra road lo, la ilitum 6 Mile anat hedi, 6 Mile anat jo la non flyover lahelo. Khanapara right side pen nangsuidet pen lo pulote kechengsi flyover lapoji, laso flyover itum par nangnelo. Lapu paklang. Laso flyover par nangnelo, laso flyover parpe aphrang lapu anat arvi kesui. Ilitum ari arvi kesui tovar doji. Adung arai a location nangthanpo. Ladak isi City Mall pu do, City Mall. Non hejong lang ketang laso City Mall alang bon. Lapen lapu ilitum arvi anat suilo pulote non lapu under construction jame sulibom. Ladak lake under construction lo. Lasi lalo manghu nangnelo nanglitum. Je ilitum sidha vang nangpo Khanapara. Khanapara flyover pen ar-e nangsui pen, ar-e det pen lo pulote ilitum la Khanapara ar-e nangsuidet pen lo pulote nohok ta sui nangnelo. Kechengsi la Khanapara flyover ar-e pen nangsuidet pen ate kechengsi flyover kepho doji lake 6 Mile flyover puji. Laso 6 Mile flyover ali akung malo lapu arvi kesui atovar. La arvi kesui atovar akung kum damlo pulote ilitum Karbi hemtun abang ke podampo. Lasi la-an avelo pini nanglitum aphan nangpachini ponji pu alam arjan abang ke lalo. Je ahok neli chini lapen nanglitum ta chini tahaipo. Je dak penang an ilitum Karbi ariso ejang atum non hejong kethurmi ove atum abang ke kachinine doji pusi neli ning matha pensi labangso alam arjan ke selamlo. Lasi kadokave ta pini nanglitum aphan la-ansi na labangso alam arjan abang nangselam pithek chotpo. Lasi kadokave Nihang Nijang Karbi Anglong arat kedo-an. Lake 6 Mile road lo. La 6 Mile road pen pupo. Lake 6 Mile flyover lo lake. Laso 6 Mile flyover pen ilitum dam nanglo. La lapu ar-e anatthu lake non ar-e lo, la 6 Mile pen pu ar-e la sui nangpo, ladak under construction sitame dang sulibomlo. Ladak lem pulote ilitum lapusi dam nangpo. Lapu ili arvi anat lo. Arvi sui pensi ilitum dak ilitum Karbi hemtun sitame longponpo. Lalo atovar ke lalo. Dak masapso ko-an lo, 500 meter ni dolang. Itum kedam nangji laso atovar. Ladak lo pulote ilitum Karbi hemtun sitame thekpon longpo. Lapu arvi nangsuidet pen lo pulote jo la isi dak higher secondary school do, laso higher secondary school abang ke lalo. Ganesh Mandir Higher Secondary School. Jo, lain lo, high school pini lo, adonri lo. Pare pulo. La sidha lo, no, sui nanglo, la sidha damnon. La sidha dam damlo pulote isi turning doji. Laso turning ke-en pen lo pulote ilitum Karbi hemtun lo lahen. Lain lo. Atovar lo dei, don atum. Laso turning ke-en pen lo pulo tangte ilitum Karbi ahemtun theklongpo, ho lake Karbi hemtun pulo dei ya. Lake Karbi hemtun. Lake daksi do-etlo. Itum CEM sir agari ta dari dolo. Escort atum gari lo. Lake itum Karbi hemtun lo. Dak amat lo. Chalo ma. Diya ik tha, pamo neli ma sapso, bangso lam arjan abang isi incomplete asonsi mandetlo. Pi apot ma pulo tangte, neli jasemet kachiningri kangtung lake lalo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan. Pi apot ma pulo tangte la jasemet ke ilitum Karbi Hemtun nangkesui, mate la nangkelut labangso atovar along ilitum Karbi Hemtun pu atar pangthek abang ketar pon pado asonte hedi ilitum thangnat kesung ta long ponpelo mate kemanghu pon sitame avepo. Athema pi apot la pulo tangte penang an riso ejang atum abangke ilitum Karbi Hemtun atovar abang kachinine atum dopik lang. Lasi la-an avelo.